Sawit nan babuah lai lah. Nah, lah babuah sajo banyak peti kat mah. Kok sayua-sayua apo ni lah nyo? Pucuak ubi, pucuak hungkai tu nan digaleh ni lah. Tobe-tobe lo sasuai ambek-ambek tu. Ado rabi-rabi, Baso? Ai, tu nan ambiak adiak lah nan. Ha. Ya, murahnyo. Ompek je 20 ah. Ompek dulu ah. Ya, ompek 20 kalau maliah gopek, ya 10.000. Minta mali tu, ompek, ompek ah. Ompek, ompek. Kok apo ah? Ah, tu moleh dah tu, nan untuak apo nah tu dah. Oh, ubek-ubek sasak ongok, ubek-ubek ko tu, tu apo ah? Ni banyak ado mah macam ni mah. Ubek sakik dado dok lah ko, saya apo, yo sehat nyo ka dirubuih tu lah. Ubek sakik jiwa lah. Ubek sakik jiwa dak di rumah sakik gaduik tu nyo. Eh, tu. Indak ompek kobek ah. Ompek kobek, ompek kobek. Ompek kobek 20 ah, kalau bali kobek 10 ah. Tu lah bamurahan urang lah banyak ambiak di. Tu ka Solok bawo lo ini mah 3 ton. Ngapo tu? Dak ado doh ko ha, urang bai mali rubuih. Ah, rubuih, rubuih lah lamo lah, jual kadang lah. Dah, rubuih lamo, dak lah tadi pik mah. Alah layu baa nak. Ado layu lah cocok pik tu, apo dak tu lah tu nah lah apo tu. Lah lamo baa. Ado lamo tu deh, nah, apo dah mah, cemek-cemek gali kawan leh. Ado kadang nan apo ah. Ado lah. Ado lah, elok lah kau jejang lah. Cemek-cemek barang kawan nak mua tu lah. Ka mano ambiak kau lah? Eh, kau lah, nang tu di kandang itiak tu. Kau tunjuak kan lah, apo lah? Den manyuruah nyak tu, urang manyuruah. Bolilah, boh, ompek apo? Ado puluah uli entah, nah, ambiaklah je apo puluah entah lah. Ah, ambiaklah puluah entah lah, apo tu, apo yo, kau dak ado piti untuak nyusu, bali susu anak mah tan, ha. Ompek puluah. Ah, tigo lah, ko lah tabedo susu anak SGM apo. Eh, jan bali ko tu lai, ko di batang lah, tano, batang ko. Ko lah lamo di pan, ha. Lah lamo tu lah tadi bali, ko ngapo gak, eh, ado kali dah lai. Lah lamo di, jan bali tu lai. Tu apo? Ah, nanti tambah doa lo dan, apo, urang lo, urang lo, urang lo. Tu apo? Ado be, jangan kan. Nyak elok be. Nyak elok be, ado be, ado. Batengkang, tengkang. Eh, iya. Atau ha, lah malang siap den. Ado lah mandi ni ha. Tu ha, tadi dapek piti dah. Ah, lah tunjuak lo, nak ati. Malah dik tu. Baru bel, baru bel, ha. Ye, iko den dapek dia. Iko, yo. Ko den munyo ko. Ni ko tunggu yo dari ya. Alah kan amuah lah tu lah den munyo jak ini nak moyang ni ko babolak ko lai. Ada amuah tu lah. Itu apo lai? Ko lai le dah munyo ko ha luri nyak ha. Nyak luri tunggu dah nyonyo. Dah ado den munyo ha. Ya tu ha. Ko lah sawik siapo nanam sawik ko dulu lah? Den nanam lah. Ndak ado nanam lah. Den munyo lah, jak lah 15 taun den baulak iko. Untuak den ni bajual lah muko ni ha, sawi-sawi den yo. Iko batangan lo, mang tang hujan lo, mamang ha ha lo eh. Alah, apo nak ang munyo lah. Tapi nak bangun den lo ha. Nak pulak apo nyak je lah. Pokoknyo panen dulu lah, letak yang bali rubuih lah, entah ado jua. Untuak den, nan den jua ado, Cah. Apo caro tu dah lah. Letak no be ko, pak lowe keno ha. Untuak den, untuak den. Apo caro lah? Den punyo lah. Dak iko lah jadi ha. Untuak awak eh, puis, Pak. Den. Ah, ya, ayo, munyo yang mah. Yo, den, munyo dah, tu alah 15 taun lah, bolak ko. Ah, yang cilik-cilik sayo. Wah. Au. Mati lah kau. Ah, tolong. Oh. Ah,